Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arsala rasulahu bil huda wa dinil haq liyudhhirahu ala dini kullihi walau karihal musyrikun, walau karihal kafirun, walau karihal munafiqun, walau karihal zalimun. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Fa ya ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwallah, faqad fazal muttaqun. Faqad qala Allah subhanahu wa ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Faqala aidan, wa idza quri'al Qur'an fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Sadaqallahul azim wa ballaga rasulun nabiyul karim wa nahnu ala dzalika minasy syahidin wasyakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Sininna tomatoa malebbiki, enrengnge selessureng malebbiki jamaah Jumat yang insyaallah dimuliakan dan dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Semoga dengan kehadiran kita di tempat yang mulia ini, wedding itu tattambai paddissengeng selletta, sarekkuammengngi pale maganjai bateta makkiselleng, sehingga Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala de napamateki sangadinna engkaki mate ilalenna agama selleng mattong-attong. Makkotoparo salawa nennia mappassalama lao ri siddi rupa tau kaminang malebbi. Malebbii tenniana karena pangka'na, malebbii tenniana karena tenreng onronna, malebbii tennia karena waramparanna. Neke malebbi iyaro rupa tauwe nasaba liwai kanja ampe kedona. Niga iyaro? Iyanaritu pangulutta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Agurungeng maraja pa wedding iyala lao ri Nabitta. Makkada narekko melo'ki tu malebbi ri sesena idi rupa tau, kita ingin mulia di hadapan sesama manusia, makkotoparo ri sesena Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka dari itu, perbanyaklah yang namanya adab. Saking pentingna yasengnge adab. Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala napaturungngi Nabitta lao ri linode untuk aga? Untuk passukku yasengnge adab. Magi langsung Nabitta langsung makkada, "Innama bu'itstu liutammima shalihal akhlaq." Majeppu iya ipaturungka nasaba melo'i passukku yasengnge ampe kedo madecengnge. Sebenarnya idi pa ini rupa tauwe engka manessa ampena, nekia de nasempurna. Maka dari itu Rasulullah turun untuk menyempurnakan akhlak tersebut. Saking malebbi'na ampe kedona Nabitta, ipaturungngi untuk passukku yasengnge ampe kedo madecengnge. Saking mulianya akhlak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tennia bawang rupa tau napakalebbi, nekia nami olokolo napakalebbi. Iyaro Nabitta napaggurungekki agamata, narekko meloki maggere olokolo, iyaro pisode aja ipitangngi iyaro olokoloe. Begitu diajarkan para nabi. Saking alebbirenna yasengnge adab. Hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka dari itu, iya mero ilampe lalenna iya wattue, iyanaritu Al-Quran. Alebbirenna baca Quran. Sebelum kita masuk dalam pembahasan, kita perlu mengenal apa itu Al-Quran. Apa definisi yang dikatakan Al-Quran? Seperti definisi yang sering kita dengar, Al-Quran adalah kitab firman Allah Subhanahu wa Ta'ala yang diturunkan melalui perantara malaikat Jibril yang diturunkan kepada Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang diawali dengan suratul Fatihah dan diakhiri dengan surah An-Nas, dan termasuk ibadah bagi membacanya. Itu definisi Al-Quran yang sering kita dengar. Hadirin jamaah Jumat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kira-kira, Pak, magai ro akorangnge napaturungngi Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala? Kenapa Allah Subhanahu menurunkan yang namanya Al-Quran? Sala seddinna passabareng napaturungngi Puang Allah Ta'ala iyaro akurangnge nasaba engkana fakkutana. Karena adanya pertanyaan. Kita mengambil satu contoh surah Al-Ikhlas. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Kenapa Allah Subhanahu wa Ta'ala menurunkan surat tersebut? Karena pada saat itu, engka to kafere makkutana lao ri Nabitta makkada, "Eh Muhammad, berikan kami sifat-sifat Tuhanmu." Pekkoga yita sifa-sifa'na Puammu? Kemudian dari itu Rasulullah bingung, de' nisseng makkada aga namelo napabbalingi Nabitta. Turunlah ayat makkada, "Qul huwallahu ahad." Pudangngi Muhammad makkada itu Puang Allah Ta'ala ceddimi. Allahus samad. Alenami onro mello doang. Lam yalid wa lam yulad. De' gaga indo'na, de' gaga ana'na itu Puang Allah Ta'ala. Tidak beranak dan tidak diperanakkan. Wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Tidak ada yang setara dengan dia. Hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Berbicara tentang keutamaan membaca Al-Quran, engka lima melo irampengekki tentang keutamaan membaca Al-Quran. Yang pertama, alebbirenna nakko mabbaca Quranki, lolongengngi appalang maraja. Sebagaimana hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Man qara'a harfan min kitabillahi falahu bihil hasanatu wal hasanatu bi asyrin amsaliha. La aqulu alif lam mim harfun, walakin alifun harfun, wa lamun harfun, wa mimun harfun." Makkeda Nabitta, nigi-nigi baca siddi aya ilalenna Akorangnge, majeppu naruntui siddi appalang. Yoro siddi de appalang ilipaggandakengngi mancaji 10 appalang. Nappa makkedasi Nabitta, "Walakin la aqulu alif lam mim harfun." Saya tidak mengatakan alif lam mim itu satu huruf. Walakin alifun harfun, alif siddi hurufu, wa lamun harfun, lam siddi hurufu, wa mimun harfun, mim siddi hurufu. Jadi makkedaki bawang alif lam mim, telluni hurufu ibaca. Siaga appalanna? Makkeda Nabitta 30. Sedangkan iyaro nasengnge gurutta, iyaro to, 10 di appalang siddi hurufu, narekko degaga jenne'ta. Magani pale narekko engka jenne'ta mabbaca Korappa, tattambasi appalanna. Siaga? 25 appalang siddi hurufu. Magani narekko ibaca ilalenna sumpajatta, tattambasi appalanna. Siaga appalanna? 65 pahala dalam satu huruf. Hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu keutamaan yang pertama. Keutamaan yang kedua, iyanaritu lolongengngi syafaat. Siaga-siaga ibaca ilalenna linoe, sikotoro matu mancaji syafaat ri esso ri monrinna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Narekko 100 juz ibaca, sikotoro matu jokka mangolo ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Magi? Nasaba makkeda Nabitta, "Iqra'ul Qur'an fa innahu ya'ti yaumal qiyamati syafi'an li ashabi." Bacai Akorangnge, fa innahu ya'ti yaumal qiyamati syafi'an li ashabi. Majeppu iyatu Akorangnge matu engkai mabbere syafaat, engkai mabbere pertolongan ri esso ri monrinna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyaro Akorangnge, Pak, ibacai, engka matu mangoloi ri olona Puang Allah Ta'ala, makkeda, "E Puang, pattamai tauwe ilalenna surugamu." Magi? Nasaba selama tuwe ri lebo'na iye tanae, tuli matinulu bacaka. Makanya saya menghadap di depanmu, ya Allah, memberikan syafaat, memberikan pertolongan kepada orang tersebut. Magi? Nasaba matinulu bacaka. Ingin mendapatkan pertolongan dari Al-Quran, maka perbanyak membaca Al-Quran. Itu yang kedua. Yang ketiga, alebbirenna Akorangnge, iyanaritu madeppe'i malaika'e, Pak, narekko mabbaca Akorakki. Magi na maddeppe iyatu malaika'e narekko mabbaca Akorakki? Nasaba seluruh malaikat, Pak, cuma malaikat Jibril yang pandai membaca Al-Quran. Degaga malaikat missengngi mangaji, makanya narekko mangajiki engka manengngi maddeppe, kecuali malaikat Jibril. Itu bahasa kasarnya. Sedangkan bahasa halusnya, tidak ada malaikat yang pernah diberikan kesempatan untuk membaca Al-Quran kecuali malaikat Jibril. Makanya narekko mangajiki, maddeppe manengngi malaika'e. Hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu keutamaan yang ketiga. Keutamaan yang keempat, iyanaritu Al-Quran adalah nur. Apa yang dikatakan nur? Iyanaritu cahaya, pappetajang. Makanya ketika ada orang yang meninggal, Pak, kita bisa membaca Al-Quran, niniakangngi appalanna massolo'i lao ri almarhum. Sarekkuammengngi weddingngi mancaji pappetajang lao ri kuburu'na, makkotoparo ri esso monrinna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadirin jamaah Jumat yang insya Allah dimuliakan dan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu kemuliaan yang keempat. Kemuliaan yang terakhir iyanaritu pabbura. Jadi Allah Subhanahu wa Ta'ala menurunkan Al-Quran. Tennia tu bawang makkeda supaya yissengngi makkeda tega hallala, tega hallulu, tega harang. Tennia iyaro bawang, neka Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala napaturungngi akorangnge untuk aga? Iyanaritu pabbura. Puang Allah Ta'ala langsung rampengekki makkada, "Wa nunazzilu minal Qur'an ma huwa syifa'u wa rahmatul lil mu'minin." Ipaturungngi akorangnge untuk aga? Syifa. Aga ro yasengnge syifa? Iyanaritu pabbura, nennia mancaji pammase lao ri sininna to mateppe'e. Hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aga si allebbirenna akorangnge? Saking allebbirenna yasengnge akorangnge, Pak. Namui tu yangkalingai baca akorangnge lolongekki appalang. Niga makkada Puang Allah Ta'ala langsung rampengekki lalenna akorangnge. "Wa idza quri'al Qur'an fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun." Narekko ibacai akorangnge, ammekkoko nennia angkalingaloi, la'allakum turhamun, bare muruntui yasengnge pammase. Begitu mulianya Al-Quran, Pak, namui yangkalingai lolongeng tokki appalang, apalagi narekko idi tongeng baca. Hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Berbicara tentang kelebihan Al-Quran, mau melihat buktinya, mulianya Al-Quran, mulianya seseorang jika bersahabat dengan Al-Quran. Allah Subhanahu wa Ta'ala menurunkan Al-Quran kepada melalui perantara malaikat Jibril, alena tona mancaji malaikat kaminang malebbi. Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala menurunkan Al-Quran kedua tempat, iyanaritu Mekah dan Madinah, mancaji toi onrong kaminang malebbi. Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala menurunkan Al-Quran di suatu bulan yang dikatakan bulan Ramadan, mancaji toi uleng kaminang malebbi. Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala menurunkan Al-Quran di suatu malam, itella malam Lailatul Qadar, mancaji toi wenni kaminang malebbi. Dan Allah Subhanahu wa Ta'ala menurunkan Al-Quran lao ri siddi rupa tau yasengnge Nabi Muhammad, mancaji toi nabi nennia rupa tau kaminang malebbi. Aga aggurungeng maraja wedding iyala, Pak? Narekko meloki mancaji ata yakka matanre derajatna ri esso ri monrinna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, pembanyak membaca yang namanya Al-Quran. Jadi sebagai kesimpulan, engka lima alebbirenna akorangnge yang pura urampengekki. Yang pertama, iyanaritu lolongeng appalang maraja. Yang kedua, syafaat. Yang ketiga, maddeppe'i malaika. Yang keempat, nur. Dan yang terakhir, iyanaritu fabbura. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim, wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wa dzikril hakim, wa taqabbalallahu minni wa minkum tilawatahu, innahu huwas samiul alim.